Kubwatirana nere Joshua utakwena kemna wikeira sense mwimenyererio sangana intwe goika omwerio gukwarganito ya chaka senchira yobwekirano kurwase county ya Kisii awasomo governor bwe county ya Kisii Paul Simba Arati abwatuko roboti igoro yechibesa chiri achitara kanogo se pending bills ase gati abanyakonda abo bategeranite emirimo yabo buna ebwenerete batachie wakanwa chibesa cyabo muri keito Josephat Amisi naikirana sayo natigato iwenara yatwariganeretie senchira yobwekirano abange b'abanyakonda abanyaruteko bakwegwa emirimo anene ime county ya Kisii tibanyaruteko bakwekora senchira yobwekirano yankorengana roboti urwanyara ko baruko bwatokwa litkolia lero imeyegeti ke Gusii stadium. 100% of the contract sum is certified for payment, but when we went to site the work is not complete. There are very many examples of this. We went to Manyansi village vocational training center. It has been certified as 100% done, yet it doesn't have windows, it doesn't even have doors. We went to Isanta Primary School ECD. It doesn't even have a roof, but it has been certified as 100% done. You go to Riangavi village vocational training center, same thing. Boigo abange b'abanyakonda bo nigo baligeti amasakara abandia yanyarateko bakwena no guchia ase county ase boigo abakori emeremo be county. Your Excellency, we also came across documents which are forged. An example is where a chief officer assigned for one contract, and then some people in the offices, they take the part which has been signed by the chief officer, they photocopy as many as 15 copies and give sign a contract on a photocopy. Kokwana asegati kia Gusii stadium masomo yegoyo mugavana we county ya Kisii Simba Arati nigatebire serikali ya nechikuirege tambokero na koenekia bunanene yenyere kubage kubika emerobere emekiranu lakini chibesa kitakanu abantu baminto abantu abano bakuru ebinyoro byeino chi contractors no chikorwa goko iguga kugekenyoro mubolinga naye wakorete gasi yembeo osine gasi elienge wakorete abantu baminto bamasimba rogoro nyaribari bawo machoge chache machoge burabu bogirango bonchali bogetutu rogoro na mate bobasi abantu abonse kibagocha babolye nkibakorete kiraboniga nechi milioni chimibere 35 nebere echo cyanyara ko bachikwenekiwa kwa kanwa abanyakonda ire twabegete ose commission ya toire report rero ya totebiri kibesa konyora abantu bakuboli bakanwe ekyalenge bilioni yemo nechi milioni 700 lakini report ya tebiri chibesa to wakana abantu babwende wakano bakolte gas batakolte gas yembeo nechi milioni 230 chibesa chinde milioni 130 n'abakoli gose chi contractor chiritaro stiama sakarabo buya lakini gas ya kolekanete naende batebire chichunguzwe chimanye wakano ayanigo achire maiga echi wiki sato asoroboti boigo rwanyarateko boroko batokwa igoro yabakori emeremembeo abo banyarateko bagotoka anene ase obokoleri bwe county ya Kisii wiki sato twakolere etwanyoleta abakori egasi elibweyemo 314 bale embeo bantaba abantu 744 mbacheti kubarwa koripoteri gatasene Ndizi TV kurwa